Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai hechitkeu zi 9 tingkum kum 2024, hekeu mai tingchu gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East Manipur State gu chunage Chief Minister tew ze bamme peu CM Biren Singh kunta ka 16 lungki ge Manipur State gu Governor ze hedau ra hangge wangkeu kakedai de lei ze kacheu de lei. Keraibe lu hedau gai lube changge Manipur State ge mena kekieme ne wang heru lu ze Chief Minister ta bam pa pung ze bam ze saupat kai ra hangge kie ze bambe ziegene Manipur State gu Governor du ze hedau ra hangge Chief Minister CM Biren Singh ze wangkeu gai kakedai de lei ze sa lei. Zai chuna Manipur State ge keleu zai kebuak ze bamme kakge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne Manipur kedeime lokat du tebei ze tewkeu gai mak ze Manipur kedei ge peting ketiebe gene ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bamme ge kahereume ramme ze penui hereu ze ningchi gai makbe ziegene Manipur State ge lung ze bamme ramme ze penui suisia lei ze Manipur State gu keraibe ting former Governor Uike kacheube pui ne rangchi chiak ze rang gai de lei ze sa lei. Zai Manipur State gu chunage Jiribam District ge ze kakeleube ze saukeu mak ze kap nduâ ze lamui re lei ze sa lei. Kolkata ge kakeleube pepelam ge chuna rei kechangbe kakeleube ze saukeu mak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chige kakeleube pepelam ge chunage West Bengal State gu Governor tew ze bamme peu ne CM Mamata Banerjee du ze cabinet meeting kur heru ra hangge du rang gai de lei ze cheu ze chuna West Bengal State gu Police Commissioner du ze peta bam gene luto ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Kolkata ge rape tewbe gu case lam ge chuna rei kechangbe saukeu mak ze bam zai kakemetbe ze telam tam tam mâ du kemet nchui makbe ziegene chige kakeleube pepe gu responsibility zane government teime ne lu ra hangge nang gu lei ze Governor ne West Bengal State gu Chief Minister Mamata Banerjee du ze rangtau gai de lei ze sa lei. North East Assam State ge Kaziranga National Park ze chunage let mak ze bambe ze namai keu tatluai gai lu ze pa kakedaibe keu hezie 1 dezaine chige hela hela gene teki wang ze pie gai neme hangge letpat kai dai gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam State ge Kaziranga National Park ze chunage let mak ze bambe ze pe kakge tingsia zai tingrui nduâ ze hedui nai zai ngkau kumi kakeleube ramme chige mamro ramme ze misongga ze kakeleube pepibe ziegene let ta di de lei ze cheu zai chibe ramme teleu kam gai lu ze pa kakedaibe keu dezaine let dai gu lei ze sa lei. Political leaders zai chirumak ze actress tew ze bamme pui Kangana Ranaut gu film Emergency zu ze chunane release tew ra hangge censor boardme ne certificate ze peipat nchi gai de lei ze kacheu de lei. Kangana Ranaut gu film du ze release tew ra benai tew mak rabe lam ge ze keleu lia ze bam da kane leuse du chunage censor board ne certificate pei gaibe bechai sui ze chibe film ze release tew gu lei ze sa kane leuse du chibe film Emergency film ge ze scene kecham kechambe scene kechum du zane delete tew ra hangge rang gai zai chirumak ze pebam kecham kechambe pebam 10 ge ze du film ge ze helei ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai Emergency film ze ngkau tatewbe ne kanta lau dezaine tingtie ge Congress Party gu government tei ze bamme zai Congress Party lam gene Prime Minister tew ze bamme pui Indira Gandhi ne aibe Emergency ze Indiaram kedei lui ge kai gai ndibe lam ge aibe film ze kateleu ku de lei. Zai aibe film ze mâti mak ze release du tew ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Indiaram kedei gu Defence Minister ne chunage Pakistan kedeime du ze offer i kakesangbe pehî ze pei gai de lei ze sa lei. Leu du chibe offer ge ze misongga ze teseu ze promise ramme ze du lamui lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu Defence Minister ne Pakistan kedeime du rang gai ze ningnui ne nangnui luilung keli gu lei dezaine anui Indiaram kedeime Pakistan kedeime du hesam mpau ra hangge hesui ze nsam gai dau dui lei. Kane leuse du ningnui ne ningnui lung keli mak lei, dezai nane anui hesam ze du mpau mak ku lei ze kacheu de lei. Defence Minister ne ranchi chia kai ze chunage Jammu and Kashmir ge Pakistan kedei gene nam sipaime ramme gut gut petu ze du tew'ngga ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze POK ze chuna Pakistan kedeime gu da zai POK ge ze mâ du Pakistan kedeime nsi tinggeu mak ze bambibe ziegene Defence Minister ne rangchi chia kai ze Indiaram kedei ge POKme wang herua gai du lau ze du rang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Pakistan kedeime POK du ze mâ du nsi tinggeu mak ze Pakistan kedeime POK du zane hela country foreign hangge ningnui du ze ning gai kau lei ze Defence Minister ne rang gai de lei ze sa lei. Gujarat State ge mening daulakbe herarit pi ra hangge ngau de lei ze kacheu de lei. Zai chibe Gujarat State ge ze lokat gene ziemmename ramme kahai wang zai kesie wang lu ze mina hangkereu ze kename penui keringbe je ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Chibe kelo gene zai chibe kelo ge lokat gene mina hangkereu ze kename penui keringbe ngga gai dibe chângge chibe kelo ge ze doctorme gu team du ze kai gai de lei ze sa lei. Pelam zane chigene herarit pezat kechambe ndatpat ra hangge du hingbe ziegene chige doctorme gu team chunage nsi tinggeu ze pi ze lamui lei ze kacheu lei. Mai hechitkeu zi 9 tingkum kum 2024 hekeu mai tingchu gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne pi gai ze ngking gai bambibe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.